Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws. Zoo siab ntau uas hnub no kuv uas yog Pov Yaj kuj rov qab tau muaj lub sij hawm zoo siab los mus ntsib peb nyob rau lub sij hawm no thiab. Raws li peb twb tau pom nyob rau ntawm no yog ib tsob tshuaj cov qab nplooj. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas kuv twb tau hnov ntau ntau tus phooj ywg tau muab qhia rau hauv no lawm. Kuv kuj ntseeg hais tias tej zaum peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los kuj yeej tau hnov thiab yeej tau paub txog tsob tshuaj no ntawm nws tej txiaj ntsig kho mob lawm thiab. Tiam sis tsob tshuaj no tsis yog ib tsob tshuaj uas pab zog xwb, tiam sis no yog ib tsob tshuaj kho mob. Txhais tau hais tias tsob tshuaj kho mob yog ib tsob tshuaj uas muaj tus kuab lom nyob rau hauv hnyav. Yog peb muaj mob, peb muab coj los mus kho, yog peb paub siv coj los mus kho mob ces yuav ua rau tus mob zoo. Tiam sis yog peb tsis muaj mob, peb lam siv xwb lossis peb tsis paub siv, qhov no kuj yog ib qho kuj yuav ua rau peb muaj mob tau thiab kuj yuav ua rau peb tus mob hnyav lossis kuj yuav ua rau muaj lwm yam mob ntxiv, thiab qhov tshwj xeeb yog twj yeem yuav ua rau peb tas lub neej txoj sia tau yog hais tias peb tsis paub siv raws li kab ke siv tshuaj. Yog li hnub no kuv yuav los muab tham qhia pub rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txog tsob tshuaj no, rau qhov hais tias kuv kuj tau hnov coob coob tus phooj ywg tau muab qhia rau peb lawm, tiam sis muaj ntau yam tseem ceeb uas lawv kuj tsis tau muab qhia thiab lawv kuj tsis tau muab hais. Tsob tshuaj no nws muaj peb yam. Thib ib yog yam nplooj tuab tuab thiab cov nplooj lus lus li no, uas yog cov kav ntsuab ntsuab li no. Yam thib ob yog yam kav liab. Yam thib peb yog yam kav ntsuab dub tsim tsawv, ntsuab doog doog, thiab cov nplooj no ntev ntev thiab sib sib. Yam thib ib yam kav ntsuab, yam no yog iab. Yam thib ob yam kav liab, yam no yog yam qab zib. Yam thib ib thiab yam thib ob zoo ua tshuaj, tiam sis yam thib peb no tsis zoo ua tshuaj. Yam ib thiab yam ob ces yam ib yog yam uas muaj txiaj ntsig kho mob zoo dua ntais huv tib si. Raws li peb twb tau paub los hais tias cov tshuaj no nws zoo kho rau cov mob rau tus kab mob npis. Yog li ntawd, thaum peb muaj ib tug tib neeg twg muaj mob uas yog muaj tus kab mob npis, ces peb mus rho li ntawm cov tshuaj no li ntawm peb tug mus txog rau li ntawm rau tus li ntawd, peb muab lub hauv paus ntawd txiav pov tseg, peb muab tsaug huv huv ces peb muab coj los mus rhaub haus. Peb rhaub nrog rau peb ntig dej. Thaum peb rhaub dej npau npaus lawm ces peb thim taws, peb cia npau npau mus txog thaum nqhuab tas li ntawm ob ntig lawm tshuav ib ntig xwb ces peb muab coj los mus tsaws, coj los mus tseg, ces thaum sov sov ntawd peb muab coj los mus rau tus tib neeg muaj mob uas yog tus muaj tus kab mob npis ntawd haus nyob rau ib hnub li ntawd ib zaug. Yog hais tias cov tshuaj ntawd iab dhau lawm thiab peb haus tsis tau ces peb twj yeem muab li ntawm ib me nyuam hauv diav cov uas yog cov suab thaj ntsev coj los mus do xyaw rau kom qab zib tsim tsawv thiab peb mam haus kuj tau, yog hais tias iab iab peb haus tsis tau. Nco qab ntsoov hais tias yog peb muaj tus mob uas yog tus kab mob npis no ces peb thiaj mam li siv tsob tshuaj no. Txawm hais tias thaum peb muaj tus kab mob npis li no los peb yuav siv cov tshuaj no mus txog thaum uas peb yuav tau kuaj peb cov ntshav tsis tseg li ntawd kom peb paub hais tias thaum twg uas tus kab mob npis no zoo lawm ces peb yuav tau tsum cov tshuaj no lossis yuav tau tseg cov tshuaj no thiab txhob haus. Qhov uas lam tau los siv cov tshuaj no haus ntev hnub thiab haus yog hais tias thaum yus tsis muaj tus kab mob npis lossis tsis muaj tus kab mob siab no ces peb haus qhov no twj yeem yuav ua rau peb lub siab cuag, yuav ua rau peb lub siab nkhis thiab yuav ua rau peb lub siab nws nrug. Yog li ntawd, kuv kuj thov hais ntxiv dua ib zaug hais tias yog peb tsis muaj tus kab mob siab ces peb txhob siv tsob tshuaj no, thiab qhov ob los peb kuj yuav txhob lam tau lam siv cov tshuaj no coj los mus rhaub dej haus li ntawd. Qhov no yog ib qho yuav tsis zoo rau peb yog hais tias peb tsis muaj tus kab mob npis. Kuv ntseeg tau hais tias tom qab zaj lus qhia tshuaj no yuav pab thiab pub rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws paub hais tias thaum twg peb mam li siv cov tshuaj no thiab yog peb siv peb yuav siv li cas, thiab peb yuav siv mus txog lub sij hawm twg ces peb yuav tau tsum cov tshuaj no thiab txhob siv cov tshuaj no. Yog li ntawd hnub no kuv los ntsib peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws li no xwb, kuv mam los ntsib peb nyob rau lwm zaj lus kab tshuaj tshiab ntxiv. Sawv daws nyob zoo.